tarik ketrok Desember itu mai phan angko alam thebang lalo je penap 17 arni kimi FHLC asong amhang pathegi ko bathak alake ni tum kipu kang tumbang ke rada ke rat tumang hudun nang ni penap ke seng bonji FHLC ke lake ahok pet FHLC ke alang ni tum ke BGP song ben tuliram rong ha ke hai tangka pipen ke paseng tong ke paseng asong benak na sadak bang ni tum rat tumang hudun nang ni penalang itu ke Japon pena mit mai long ke Japon la so ke seng long ke Japon ni tu mang ke konane long le mafia ta ho border no long le chu jor tot atum laben ke BGP dalal mate BGP long amuni tu alang itu amen la ke ni tum jong dakpo ke chingsi la ke James Hanse Agustin Kramsa Peter Disu alang itu Karbiang long Karbia rat mana cing hon thagi ko sono itu mun thidam ni thema pala alang itu Karbia rat along le ki thiben si ha border Nagaland border long le rat along le pata bonai cho hu po alang itu thi po la hai long le ke chujor tot atum si pinap na so song PHLC mahang pathai ji bo bang ke lage rat tum ko son si kang hon rat tum ko son se lang ni tum kang hon bon thek po se lada ka bang ke rat tum chi tu dum di da nei busli tu chuning report so mai long ka laben si latumbang ke kahino pik Karbiang rongarat ko sonsi alang itu kan ningi chepo alang itu ko pilo hada ka paklang autonomous state of farman ko autonomous state of farman mate hempre farman ko itu kapre gamen alang itu chulong thake der ma APHLC men beg malang itu kenai lake alang itu BD langnu mate APHLC ke Japon mesen dak inglong khai laben kapre tum dak cerap citu olo la non MLA ke alang itum hai dep popu laso alang itum kap here BGP tum kap here joine se alang itum han tangka pipen laso songa bangke alang itum han ke basang toy la sili tum Karbiang rada phanchuning ring tum bang polo alang itum APHLC mai penap APHLC mai mopen nili tum arjulong anu han phone call pen than busipu komane volunteers nu nai sabta dahe dolablo la solong si abaring APHLC tum da dolablo la sidak nang citram citu tu nai buselang itu la som si rat tuhan pamang hu la si la dagali tum rat tumang hu dunang ni la ke BGP tum kam BGP song pen amene cek lain ke lapu la son son pupo sitame la ke arlo lam lo klang dak lo la ke BGP tum ke toy sai la mate BGP tum si la so song ke seng la lo la si ako ni tum pachini kang tum bang la pulo kopi po sila so song amhang pathek latum podang te sar jay ka thar sar ke Japon me sen dak rak chitu ulu polo soka phire jorok ajo tuliam rong hanga ke hai si lahai ke kaping khata kam lasila dak bangke rat tumang hudun dera itum arjak thip khai phan longri phan che song thip a song long sar jay ka thar nang Japon so APHLC song silitum arjak thip ning na pen do thip ning busini tuma hin pen tuning ring tungla si penna ba bangke inut nak talitum APHLC fan ke kroyarat tum ke chitong nang ni busini tum bangke la non pini nang tum pherangke ahin pherangke pen ni tum pacetak tum bang lalu la si parke APHLC non APHLC asong mase article 244 eda pachu unpo 6 sidula ronateng pen so APHLC sar jaiga thana ja asong pensi hemprek tali tumlong ipo la bangke penaba program bang ili tumang hudunang ni lake alang itum rat phan ke pamang hu asai si ke kle bosini tum hin pen jong pon ni la alang to ni tum lake ningduk lo ni tum asong amen en pensi penaba ko asong kimi nang seng ni po bangke ni tum ningduk lo la alang itu han so tak pan pin rem lo te alang itum seng dat to te nang itum asong me ko pini action ason ke ni son do action abang la pulo ni tum chingwai lo jong si alang itum sengga podang te ni tum pen la chingwai bom lo alang itum ha ni tum sodak pen isi ang sayang deng deng ni normal ke ni tum nang thandak te ke po central pen jitu central atum kupi sinang pingkan ma hala so teng sini tum klempon po nalang ni Ajak BJP RS Bongosena Chamcha tum Amen Jong Dakpo James Hanse
lapen Agustin kram sata do pusipu lapen Peter Tiso latum banget thom chelang si penap kiwang ji 17 ni December cek lolo penap lo tarik ya dak gobos firalong latum song kimi parjabi pusi itu cini lo asong amen lage APHLC ke keduta APHLC ke song ke tangkring lapen karbiang log lapen an sihil lapen asamar luge opposition kang tang kring ke APHLC an chalo lapuan kang tang kring asong ke do dera phita aku kaprek APHLC na seng ni bangin tum ahin dang duklo lapen la song ke claim to daji phansi to mahin na chuning rilot jong si claim det plote ki wang jiani APHLC song men ke so dak pena la chi song yi la pena so long jong si komat ne phan pasung do kok plote la ke alang tum sa dai chen nei APHLC you doing the policy pen make pa pon thunang ko so long peneli state alam karbiang long arat englong so ba tribal arat tom paneli kapachini kang tung neli tum you doing na tu pen kapachini kang tung alam theke number si penap ni bhai troxy durmiar ni APHLC akimi amhanga pathek ji pu la solam nitum karjulong lok pen apot bang nitum party hoi APHLC je ai kathar akijapon APHLC arat kadowi to mangke manghulo lapen non lason angdeng along nangile rokot bangke APHLC ki kroera to mangke ningduklo lapen ningduk chipaklang lo lang dum lapen alang dum ahok hak penan nang seng binong bo APHLC amen pen sialang dum claim binong bo bote nitum APHLC hoi pen alang dum so dak pen rem pon po lapen alang dum aputha ke claim bon je bang lake central committee atum kopi tong kapin khat pone hala so teng mesin tum claim mon po number isi lo lake number hini bang kel lo latum non APHLC bo amen en pen non latum ki seng pon along non latum isi flex ke salam pondo itum kar biara tum kachini nangji la lo flag alama bang flag APHLC jaiga thar kija pona alang li kija pona flag lake dak son thoma color kipido bons tamela so flag ang bong long APHLC psiketok pondo labang ke je ai kathar alang akihai alang li ai kijapon APHLC lo lapen non ki form alang tum tangka amek pen rara phan ki paluji pu pen apot alang tum akimi APHLC anang ki form ye patuma bangke athak long ki RCB po ang bong sitima bangka kilok bipo aber bangka kilir akilu si bipo mostami ang bong along inglong so ki thom la pen mera pu sibi tamili tum chinyang ji latum ke jong si il tum kar biara tum chini dun pa me la pen jong si tum mathadun pa me purti hala akalar pen il tum chini lo aker ko pe pot aker pute isi tum non pen chini nang po itum chire dun de la pen latum pen chipa jok dun de pute vi lo nang plang ji la bang itum chini nang ji asi vi kedam tang apora sonra ha forki molam chima thar hum log te political akimi ki seng ke prancher mut se set non tame RSS bongosina alang tum akitoy pen hala tuma hukum pen inglong asu hian pachibong ji inglong asu hian atum han vi phigan taka me kaplo kapa buji ang deng analang tum akari alang tum khei hian ang bong pachar boji phan pusi bang bongosina tum RSS tum ang re pik pen aposi arlo pen kan nang claim lo karbi hian sinon mang pachar boji phan pachibong hi phan salang tum nang kan nang claim lo lasi ilitum karbiarat akhai itum karbi akhai do mang tum neng chibinang jibange lakado kawe phan mang itum mathanang ne non kidam tang apor APHLC je ai ka thar alang li kijapon mesen ason tak thak se non itum da mesen pen ingsamjin pen dak ron mai pen kali aron pen si chidan po la pen Indian Constitution lo kopi si kitok ma hala so aron ateng mis non tame chari calon pon bomlo ingsamjin pen non mat huri bong ave la son tak thak se alang tum la son kiwang un hut non huri bong ki wan ji bolong sami tum kar biarat pati inglong asu tum kachini tu nang ji bangke lason ke nang ne itum mangke nengkang sampen mon sam mesi claim nang ji non alang tum ki kopi loma potang te kidam tang rules and sing ti akija aport ke mesen pulo mon sami alang li aphan bangke mesen mustami ongdung do mangke thoramana tu pen wan no alang li phan bangke non puan tame
non BJP RSS atum bang abang ngosina atum bang ke Samson Singh tie phan ke kachi ke moji phan ta aning hangui puson sig do bon tame der longri phan kachu yor atum phan ala tum phan si longle bang phan ke non kar biang long RSS bongosina puranang ha Haryana pen Punjab pen ha West Bengal pen konan ke bang atum phan si Bihar pen ke bang to si kichak thip komar sarkar pulote la non ki dobom ruling atum lo lahai tang gija bang ke lasi lason bang ke nang ne itum non an itum phan monsam ben gija pon hemprek ke palong ve zia bang ke ka kaprek tum takali lo la pen kaprek asong pen tame amhang nang thek sami un ilo la pen non alang tum nang non la pitor ti so non het prang jong alang tum kan je pitor ti so tang ho longle bang du vek along les tame gari pon si ka pa evek sondam tang ho lahai tum si longri nang gija ji bale longri monsam ke ban ji po bang ke il tum kado kavita me chini lo alang tum ki thek the budam lo butang te Augustine Kramsa akhai tamelo ba James Hanse punang alang ki so kado we tame so poglana konan ma tangka ki thek long konan ma tangka pok tangka ki thek long tangka boy konan ma ki thek long ada sidun ji tame alang to phan ke aki ong pilong ji minep se me thang jungjung phan bon tame alang to man ka chi yor san sip lang dalo lasi itum bang ke itum kar biara da bang ke kidam tang apor ko ane make away tumle make away tumsi ame ki du tuman ki japon son ki lu tumsi ifana ki japon so si non bang itum ki herang piklu rang along non si along si dulu non jai ka thar alang akihai ayas retire alang li bang lo la pen itum afan cari calon arona teng benang japon lo non kar biang long tum kar biang long ara inglong so tum non nang ka chinia botor ke puthot ha herang pinangi nangi pon je phansi non BJP RSS atum atoy ani tum pen pu pitor ti so James Hanse to phan toy sinon mangke make away to manse aku ha herang pilong naka pakluruk je phan ngi japon ni la si litum kar biara tum mangke tum chini du nangji itum inglong so tum mang chini du nangji je aka prek asong le nang form busitame ilitum manghudu nangne e PJLC ke jai ka thar IAS retire jai ka thar IAS retire kya itoma sar lo jai ka thar alang le ki japen ka prek ke akaprek a political party le nang form same un ilu polam le tum kado we da me chini du nang alang li la so perthe amhang du ti kan alang li ka chini pen si tum han mon sam pen si tum akimang tame nang pachun pivek ji la pen kroilo la pen karbiara tame tum mon sam ke alang li pen si tum hanewan pipo pola alam the nili pachini si nilam the paning tam kaw kadom Kualisi gitu deh. Ini kafe itu lang mah. Coba buat deh. campaign ram abang le pen ngi ting da Camping kan ya. Kualisi konstitusi.